Kaja. Ja se levin tu. Ai jos. Hei. Kyllä spiitin kujan tää kujan kän kan tää nierti. A ty? Po kyllä. Ai ni ota kan tää. Po sipra. Kan tää me familie tu. E per tvoj rastit kan kan kriksu. Ja voskjau. Kuva. Sinä vies. Jes Marku i trieshi kertu ka ata i me berre. Jes Marku. Jes Mark Pietrzuka, ki kan rakiç.